I wracamy do treści gali. Zostały nam 3 pojedynki. Pierwszy w formule MMA, cageweight, 68 kg. Zapraszam do oktagonu Filip Lamparski. A jego przeciwnikiem jest Adrian Kępa. Proszę Państwa, ten zawodnik ma na swym koncie 2 walki w formule semi-pro i 1 zawodową w formule MMA. Wszystkie te walki zakończone przed czasem przez poddanie lub knockout przeciwnika. Reprezentant Das Berserkers Team Bielsko-Biała, Filip Lamparski. Jego przeciwnik ma 4 zwycięstwa w zawodowej formule MMA. 3 nokauty i 1 poddanie. Reprezentant MMA Tadore z Katowice, Adrian Kępa! Starcie odbędzie się na dystansie 3 rund po 5 minut. Nad starciem czuwa Tomasz Bronder. Kolejna walka w formule MMA. Adrian Kępa, niezwykle doświadczony zawodnik, który zaczynał w kategorii tak naprawdę półciężkiej swoją karierę. Później zszedł do kategorii piórkowej. Teraz zmierzy się z Filipem Lamparskim, który ma na swoim koncie 1 zwycięstwo. Zobaczymy, jak potoczy się ten pojedynek. No, Michał Sobiech z Berserkerów z Bielska Białej zawalczył fenomenalnie. Zobaczymy, czy dorówna mu Filip Lamparski. No, widzimy póki co Filip
podobnie jak Michał, z dużym luzem wyszedł do tej pierwszej rundy. No sporo jak na razie kilometrów zawodnicy postanowili przebiec w tej klatce. Jak na razie bez większych akcji zaczepnych, chociaż doping z jednej i z drugiej strony naprawdę liczne ekipy przyjechały ze swoimi zawodnikami. Powiem, że miałem przyjemność sparować zarówno z Filipem, jak i z Adrianem, no i mi osobiście bardzo ciężko wskazać faworyta w tej walce. A więc liczymy, że będzie to niezwykle zacięty pojedynek, prawdziwa wojna przez pełne 3 rundy. O, i potężny low kick, teraz aż wyciął delikatnie Filipa. Ale teraz świetny podwrótkowy. No ruszył mocno Lamparski, rzuca się po nogi. Adrian Kępa, świetny sprawl jest. Próba podpięcia duszenia. Jest ta gilotyna chyba mocno Jest łapana zaciśnięta. głowa, jest Próbuje trzymać się. możliwość kolan. Tak jest. No poszli mocno w tej pierwszej rundzie. No mamy już wszystkie próby. Była próba duszenia, była próba obalenia i cały czas bardzo mocne wymiany w stójce. A i teraz. Od razu bardzo mocno panowie zaczęli. Kibice wręcz szaleją. Podobnie zresztą jak panowie w klatce. Kolejne mocne kopnięcie. Teraz lewy sierpowy. Zachwiało Filipem. No Kępa widać, że ma trochę siły w tych rękach. No nie próżnowo widać na siłowni, nie próżnowo na zajęciach pięściarskich. Oj teraz. Próba obalenia, ale kompletnie nieprzygotowana. No dokładnie, telegrafem wysyłał to obalenie Filip Lamparski. Teraz niskie kopnięcie gdzieś w okolice łydki. No i kolejna mocna wymiana, trafił prawym Kępa. Latały teraz te wiatraki bardzo blisko głowy Filipa. Próba Jeszcze. obalenia. Jest podchwyt. Z dwóch stron, więc będzie szukał klamry, zaprasza się Lamparski, no jednak nie. Poszuka kolana, Oj, jest kolano. Kolejne kolano. Filip jest zawodnikiem nieco wyższym od Adriana, dlatego te kolana nieco lepiej mu wchodzą. Znowu mocne dociśnięcie przeciwnika do siatki. Oj, Ale- teraz z kolei kolano Adriana Kępy nie doszło w odpowiednie miejsce i będziemy mieli chwilę dla Filipa Lamparskiego. No i jest to dobra okazja, żeby przybliżyć na nieco osiągnięcie Adriana Kępy. Jeżeli chodzi o walki zawodowe, walczył z takimi zawodnikami jak chociażby Sylwester Borys, świetny zawodnik, ale wagi średniej i półciężkiej z Olsztyna. Walczył również z Girhanem Kurmazajewem, z Bartoszem Klasem, Michalijem Lakustą, Kamilem Płochem, Mansurem Abud-Darakowem, a ostatnia walka wygrana z Grzegorzem Stelmasiewiczem. No trzeba powiedzieć, że Adrian Kępa wcześniejsze pojedynki nie zawsze prowadził we właściwych kategoriach wagowych. Teraz widzimy, że walczy w najniższej kategorii w swojej karierze, a i tak Filip Lamparski ma nieco lepsze warunki fizyczne od Adriana. A w narożniku Adriana Kępy Łukasz Stanek, też świetny zawodnik MMA, więc Tomasz Grunder wznawia walkę. no i zobaczmy, który pierwszy wystrzeli, który pierwszy odpali torpedy wymierzone w szczękę, czy też w korpus rywala. Jest front kick Kępy. No, sporo siły wkłada w te niskie kopnięcia Kępa. Obrócił się wokół własnej osi zawodnik. Próba obalenia, wejście w nogi, ale przeczytał to Kępa i bez problemu wybronił tego obalenia. No ciężko oddycha już powoli Filip Lamparski. No być może to ta temperatura w sali, bo jest naprawdę gorąco, a panowie jeszcze podgrzewają nam atmosferę. Szeroko otwarte usta Filipa Lamparskiego pokazują nie tylko nam, ale także Kępie, że Ale teraz potężny low kick. zaczyna brakować. Bardzo mocno. Trafił prawym Kępa. No chyba to jest zawodnik, który zachował jak na razie więcej świeżości po tym emocjonującym początku. No czyżby Filip Lamparski nie do końca przepracował mocno okres przygotowawczy? Kolejne mocne kopnięcie na korpus. Znowu Jest. próba obalenia. Jest! Tym razem Filip Lamparski robi to, co powinien zrobić na samym początku, czyli prawidłowo obalić, ale Adrian Kępa od razu wstaje.
No i teraz przyjrzy przez chwilę dociśnięty do siatki Lamparski. Jest ma klamrę zapaśniczą Adrian Kępa, ale to Lamparski jest zawodnikiem, który przyciska rywala do siatki. Zarywał chwyt Kępa. No i teraz rozpięła nam się rękawica. Oczywiście sędzia Bronder już naprawia usterkę i wracamy do rywalizacji. Wciąż trwa walka pomiędzy Adrianem Kępą a Filipem Lamparskim. No niezwykle emocjonująca bitka w kategorii. Bardzo czytelnie Filip robi te wejścia w nogi. Lepiej, znacznie lepiej to wyglądało, gdyby to zrobił na przykład. Oj, próba wysokiego latającego kolana. Już dzisiaj mieliśmy taki knockout. No już opuszcza ręce Lamparski, Ale kolejne potężny niskie kopnięcie. low kick. Aż noga Filipa ugięła się pod siłą tego low kicka. Zawodników pod siatkę i ruszamy z rundą drugą. Zresztą widać po sposobie oddychania zawodników. Adrian ma zamknięte usta, a Filip głęboko, szeroko otwarte. Głęboko stara się wziąć każdy wdech. No zobaczmy, Buja próbuje kiwać Kępa, ale nie dał się nabrać Lamparski. No on cały czas próbuje gdzieś kontrolować tą długą lewą ręką swojego rywala. Przestrzelił też swoim overhandem Kępa. No czekamy, który z nich pierwszy odpali swojego rywala. Tak jak Lamparski miał bardzo charakterystyczne na początku takie skakanie z nogi na nogę, tak teraz możemy zaobserwować, że już praktycznie drepta. To jest oczywiście wynik raz, że tych właśnie piekielnie mocnych low kicków, dwa, że zmęczenia. Już bazuje na dystansie łapanym nie na odskoku, tylko na... Oj, przekryt nogi, próba obalenia, ale to Lamparski obala Kępę, który natychmiast staje. No ale też niezbyt wiele animuszu w tych akcjach Adriana Ale Kępy. ręka dochodzi teraz do szczęki Lamparskiego. Jakby nieco osłabł nam zawodnik w żółtych spodenkach teraz. Gdyby ten prawy doszedł, być może bylibyśmy świadkami kolejnego knockoutu. Na razie jednak raczmy się tym pojedynkiem w kategorii do 68 kg. Kibicom zdecydowanie podobają się te wymiany. Doping nie maleje od samego początku walki. Ale backfist! Lamparski no Co to miał było? szansę! Niesamowity backfist w wykonaniu Filipa Lamparskiego. Powala Kępę, ale Kępa staje. Jest duszenie, front lock, zamknięta tam szczelnie ta klamra, no zobaczymy, czy jest na tyle głęboka, no cały czas cofa się Kępa. Cały czas Kępa się Próbuje wycofuje. uciec. No brakuje chyba teraz kolana. Uciekł, no niesamowite. Po tak mocnym knockdownie, po tak dobrze zapiętym duszeniu, Kępa dalej jest w grze. No i teraz on jest z góry i to zaraz zacznie się bombardowanie zawodnika w żółtych spodenkach. Tak, są łokcie, są ciosy. Będzie szukał dźwigni na łokieć Lamparski, no wyrzucił nogi do góry, ale jak to się zakończy, no w lepszej pozycji zdecydowanie Kępa. Niesamowite zwroty akcji. Kępa już praktycznie na skończeniu. Sędzia Bronder ruszył, żeby przerywać tą walkę. Potem bardzo ciasno zapięte duszenie. A to teraz właśnie Kępa jest u góry i to on zadaje ciosy. Jest próba trójkąta, ale tam jeszcze ma bardzo dużo miejsca, żeby uciec Kępa, chociaż teraz no trochę będzie dopinał. Jeżeli dopnie Lamparski, jest duszenie trójkątne. dopiął. Rzuca się jeszcze Kępa, ale cały czas jest uchwyt, cały czas O, ta już krew jest odpływa. Chyba wyciągnie jednak łokieć, sporo tam miejsca pod lewą pachą Kępy. No zobaczymy, ściąga głowę, ale wyszedł! Niesamowity jest Kępa. Ale jeszcze jeden trójkąt, Balacha tym razem! Nie, jednak trójkąt, no szeroki wachlarz możliwości, wciąż jednak trzyma, cały czas dusi, pozbawia tlenu Adriana Kępę Lamparski. Nie wiem teraz czym Kępa oddycha. Jest dźwignia na łokieć. No i czy się wyślizgnie jednak Kępa? Tak jest, powrót do gardy, ale toczka i jest z góry teraz Lamparski. No cóż za zwroty akcji. Jest za plecami, ma wpiętego jednego huka Lamparski, no zobaczymy. Trzyma uchwyt, ręka, głowa. No być może poszuka szyi jeszcze zawodnik z Bielska Białej. Na dzisiejszej gali mieliśmy naprawdę mnóstwo wspaniałych pojedynków, ale ten pojedynek zdecydowanie jest walką wieczoru.
Wiele emocji, fenomenalny zwrot akcji. No i jeszcze raz będzie próbował szukać, czy dźwigni na łokieć, czy duszenia trójkątnego. Filip Lamparski. Noga niedopięta w tej chwili. O duszeniu nie ma mowy. Ale to z jakich zagrożeń dzisiaj wychodził Adrian Kempa. Śmiało mu pozwala na to, żeby nosił przydomek nieśmiertelny. No jednego nieśmiertelnego już mamy. Wygląda na to, że rodzi nam się drugi. I teraz już Wychodzi z opresji, atakuje Adrian Kempa. no on ma jeszcze sporo do nadrobienia. No ta runda zdecydowanie nie po jego myśli. Przyjął Bekwist. Było próbę duszenia, więc no, raczej tę rundę będzie musiał spisać na straty. Myślę, Ale że sporo sił kosztowało wszystko Lamparskiego. No ciężko oddycha podopieczny Damiana Chlebczyka. Tak, Lamparski do drugiej rundy już wychodził lekko zmęczony. A tutaj te wszystkie niepowodzenia, które... Osłania się na nogach jeden i drugi. Jeden i drugi niesamowicie zmęczeni. No i teraz pytanie, który z nich zachował w ogóle jakiekolwiek siły na trzecią rundę? Mają 60 sekund na regenerację. Jeden i drugi są potwornie zmęczeni. Ale też taka druga runda kosztuje siły. No zdecydowanie najlepsza runda podczas tej gali. Kto wie, czy nie jedna z lepszych w tym roku w całym MMA, bo aż tyle zwrotów akcji, no nie widziałem, powiem ci, chyba już nawet dawno w żadnym thrillerze. Tak, Lamparski zakładał tyle pułapek na Kempę, niczym Tom i Jerry po prostu. Jeden próbuje złapać drugiego. Niesamowite. To, że Kempa z tego wszystkiego powychodził i jeszcze zaznaczył końcówkę, gdzie on to był na górze, gdzie on zadawał ciosy. No niesamowita runda. Ale widzimy, że jeden i drugi potwornie zmęczony. Lamparski stoi oparty od swojego trenera Damiana Herczyka, za to Adrian Kempa już siedzi w klatce. Łukasz Stanek macha ręcznikiem. Stara się dodać troszkę tlenu koledze. Ale tylko zawodnicy siedzieli podczas przerwy, bo cała hala niemal na stojąco ogląda ten pojedynek z otwartymi ustami. No tyle emocji. Zgadza się, trybunę praktycznie no, każdy kibic stoi. No i zobaczmy, to już ostatki sił, już tak naprawdę tu nie walczą mięśnie, nie walczą płuca, walczy tak naprawdę chęć zwycięstwa, duch wojownika. Ale prawy! Teraz już walczy serce, walczy charakter. Walczą cojones. Osygnalizuje, że A dostał. propos cojones. No i będzie miał teraz Lamparski nieco czasu, żeby Już dojść do siebie, trochę drugie czasu, żeby uderzenie. odpocząć. Filip Lamparski oczywiście ma teraz czas na dojście do siebie. Już drugi raz został uderzony podczas tego pojedynku, ale myślę, że drugi raz to nie było celowe, to było przypadkowe. Ale trzeba podkreślić, że takie uderzenia nawet przypadkowe w krocze też oczywiście odbiera sił zawodnikowi. No i znów zmienił pozycję na odwrotną. Teraz przepuścił ciosy Lamparskiego, ale sam nie był w stanie sięgnąć rywala. Dopiero teraz ten prawy krzyżowy gdzieś po nosie Filipa. Ale piękna obrotówka, idealnie na korpus, tylko nie na tą stronę, co trzeba. Kolejna próba backfistu, tym razem za wysoko. Widzimy, że zawodnicy już są wykończeni. Te ciosy są coraz bardziej sygnalizowane, coraz bardziej pchane. Ale też nie ukrywajmy, są na tyle zmęczeni, że cios, który powalający nie musi mieć strasznie dużo siły. No zdrów próbował przyspieszyć Lamparski, ale Ach, no i będzie rzucał chyba Kempa, ma pełną klamrę wokół bioder. Tak jest, to próbował wyrwać Lamparskiego, ale przyciska go do Lamparski siatki. z dużym będzie spokojem pracował wybronił się z tej nad nogami. sytuacji. Jest uchwyt na high crouch, na wysoki rzut. Ale świetnie też broni Lamparski. dobra, obrona Lamparskiego. Ale ale ostatecznie ląduje to on w jest z pozycji- dołu. Ląduje w pozycji bocznej. I No i to teraz- Adrian Kempa teraz ma dominującą pozycję. No zobaczymy, czy zostało jeszcze sił, żeby gdzieś kilkoma ciosami zaatakować, przejść tą półgardę do pozycji bocznej czy do dosiadu. Zobaczmy, skręca się do boku Lamparski. Już udało mu się wychwycić jedną nogą, więc to w pozycji tak zwanej półgarda. Widzimy, że Kempie też niespecjalnie się śpieszy do zadawania ciosów, raczej
stara się utrzymać pozycję u góry. Jest ręka, głowa, jest łokieć Adriana Kempy, a Filipe Lamparski wykorzystuje siatkę, żeby nieco poprawić swoją pozycję. Są krótkie ciosy, są krótkie łokcie. No i próbuje przechodzić, ale jest wciąż w półgardzie. Ma na plecach rywala. Może się prostować, może zadawać mocne ciosy i łokcie. Adrian Kempa, tak jak teraz, jest taki krótki, poziomy wręcz cios na głowę Filipa. Zawodnik z Bielska, mimo że znajduje się na dole w niekorzystnej sytuacji, nawet nie ma sił już po prostu, żeby zmieniać tą pozycję. Teraz wrócił do gardy, próbuje założyć trójkąt po raz kolejny. Ale świetnie wychodzi z tego Kempa. Jest z góry, ma w żółwiu rywala. Znowu lądują w pozycji bocznej. No i zobaczmy, czy pokusi się o wykluczanie ręki, tak jak to zrobił Tomasz Romanowski. Wzywa sędzia do zwiększenia Kolejne aktywności. mocne łokcie. Lamparski ostatkiem sił próbuje wyjść. Wraca do gardy. Wykopuje Kempę, ale oddaje plecy. Jeszcze próba Powrotu. nożki. No szuka tej nogi, dźwigni na kolano Filipe Lamparski, żeby jeszcze gdzieś ostatkiem sił spróbować poddać rywala. Jest pomysł, ale niestety brak sił na wykonanie. Rozcięty prawy łuk brwiowy Filipa Lamparskiego, tam pojawiła się stróżka krwi, no niezwykle zmęczony zawodnik, no on tutaj już kradnie te cenne sekundy, których tak mu przecież brakuje, no. Trzecia runda zdecydowanie nie po jego myśli, w drugiej dominował, ale pierwsza też tylko początek. Ma plecy, Jedna oba noga kuki. wpięta, druga wpięta. No, próbuje rozciągać teraz Adrian Kempa. Wydaje mi się, że Filip zrzuci Kempę. Ręka zostaje, ręka, czy będzie balacha? Jest, no niezbyt dobrze zapięta technicznie, ale skuteczna. Adrian Kempa poddaje w trzeciej rundzie Filipa Lamparskiego. No cieszy się jak dziecko Łukasz Stanek, zawodnik MMA Szkoły Walki Drwala Katowice. Adrian Kempa zwycięża kolejny, to już jest piąty pojedynek w karierze. Przy trzech porażkach ten rekord już nie wygląda tak słabo, a Niesamowity pojedynek, naprawdę panowie dali z siebie 100%. Widzimy, Lamparski nawet nie ma sił, żeby się teraz podnieść. Za to Kempa niesiony euforią cieszy się ze zwycięstwa. oczywiście wielka radość, ale no po takiej wojnie, po takiej walce, no nie może być inaczej. Naprawdę panowie, czapki z głów, to była wielka sportowa rywalizacja. Kibice na stojąco oklaskują teraz Adriana Kempę, ale myślę, że brawa należy także Filipowi Lamparskiemu. Naprawdę niesamowity pojedynek obu panów. A my już czekamy, aż Filip podniesie się i Maciej Glabus ogłosi nam, kto jest zwycięzcą. Co jak co, ale nawet możecie Państwo włączyć telewizor, kupować pay-per-view, oglądać najlepsze gale, ale takie smaczki w MMA zdarzają się bardzo rzadko, a Państwo byli dzisiaj świadkami na gali Silesian MMA Challenge. Wielkie brawa dla bohaterów tego starcia. Jednak w 4 minucie i 29 sekundzie trzeciej rundy lepszym poprzez dźwignię prostą na łokieć zwaną balachą okazał się Adrian Kempa, Emetadores Katowice.